Moie Kanner! Moien! Dës Kéier hunn ech iech e Buch matbruecht. De Wiichtel Wumm. De Wiichtel Wumm e Mëllerdaller Dreechenmauerbauer. Dréchemauerbauer. Dréchemauerbauer. A wat mengt dir dann, wat eng Dréchemauer ass? Ass eng Mauer ouni Beton. Mat Steng. Eng dréche Mauer. Eng Mauer, déi net déi dréchen ass. Déi Maueren, déi ouni ouni Beton oder sou. D'chinesesch Mauer. Maja, mol kucken, ob är Äntwerte richteg sinn. De Jo wäert iech méi iwwer d'Dréchemaueren erklären. Ok, de Jos kënnt. De Jo! De Jo! Moie Kanner! Wéi dir villäicht wësst, brauch ee fir eng normal Mauer ze bauen net just Steng, mee och Bëton oder Speis gi benotzt fir Steng zesummen ze halen. Eng dréche Mauer dogéint gëtt just aus Steng gebaut. An esou gesäit dat aus. Mir hunn eng kleng Mini-Dréchemauer dobäi. Dat ass Leem! Dat ass Leem! D'chinesesch Mauer, Junior. Firwat ass dann eng Dréchemauer besser wéi eng normal Mauer? Well et Stabil ass. Méi stabil. Déi ass besser, well da brauchs de kee Bëton a Bëton ass net gutt fir d'Ëmwelt. Well tëscht de verschiddene Steng kee Bëton ass, mee Loft, fannen Déieren a Planzen iwwerall an enger dréche Mauer Plaz fir ze wunnen an sech en Nascht ze maachen. Eng dréche Mauer bauen ass en uraalt Handwierk, dat bal ausgestuerwe war. Fréier gouf et vill dréche Mauerbauer, dofir fënnt een iwwerall zu Lëtzebuerg dréche Maueren. Dës hunn zum Beispill gehollef ee Wee unhalen, ee Bongert riicht zéien oder och nach Waasser kanaliséieren. Fréier hunn dréche Mauerbauer zum Beispill mat esou engem Hummer geschafft. Do ass eng See. Wann Dir wësse wëllt, wéi een eng dréche Mauer baut, wéi eng Déieren dra wunnen a firwat se soss nach gutt sinn, da liest de Wiichtel Wumm, de Mëllerdaller dréche Mauerbauer. Da komm mir siche mol, wéi eng Déieren dann do an esou enger Dréchemauer liewen. Wann dir iech d'Buch duerchkuckt, da fannt der se. Echsen, Echsen, Krevetten, Schlaangen, Schlaangen, Eidechsen, Eilen, Villecher. Nee, Eilen liewen an de Fielsen, déi si liewen am Norden. Mengs du, esou eng grouss Eil kënnt duerch esou e kleng Stutz? E Bauer. E Bauer? Jo, mee kuck, do steet e Bauer. Hä, wéi war dee Bauer Faass ronderëm? Jo, well deen ze déck ass. Well deen ze déck ass. Kuck, do kënnt e mat senger ganzer Arméi. A Kaweechelcher? Nee. Dach. Raspelen. Wann der d'nächst Kéier am Mëllerdall sidd, da passt der mol ganz gutt op, ob der do och déi eng oder aner Dréchemauer gesitt. A vläicht fannt der och dat eent oder anert Déier an der Dréchemauer. An de Wutzebutz do. De Wiichtelwumm.